Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ June ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 10, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 4 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ Saˍmo-eˍlaˆ chehˇ taˍ kuiˬ Raˍmaˆ venˇ lo hpawnˬ laˬ leh, Nyiˉ loˬ, nawˬ lehˬ mawˇ la peuˬ leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ te ve hk'e maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve jawˇmawˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ca laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui jawˇmawˇ lawˬ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ nyi ma maˇ cawˇ. Hk'e te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ htawˇ oˇ hk'e k'awꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ yawˇ hui k'oˆ ve hk'e na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui jawˇmawˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ oˇ ve yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, ngaˬ hui ve a loˍ laˇ. Bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpanˍ toˇ leh taˇ kaˍ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ laˇ tsuhˇ laˇ shaꞈ g'uiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ htaꞈ ciˇ leh taˇ kaˍ te tawˆ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chaꞈ nyi tehˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ paoˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a kaˇ ve, Oˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw mvuhˇ haw lonˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw yaꞈ k'aw k'ai ve kaꞈ taˇ te. A shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ taˇ kaˍ te k'ai ve chi pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ taˇ kaˍ te k'ai ve, hpu shi ca k'ai ve, G'uiˬsha hpawˇ ciˇ k'ai ve, ha k'aˉ leh ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ g'a kaˇ ve chaw, radio hk'aw awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma le k'o, mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ ve pa taw, tawˆ e ve G'uiˬsha hpawˇ chi htaꞈ meuˆ baˬ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ lo iˉ kaˆ k'a leh suh peuˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ htaˇ, a lo yaˇ miˇ ma chi G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ceh ceh chi ha lehˬ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ na laˇ ve k'oˆ leh, yawˇ bon hk'aw maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai k'ai, yawˇ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'e maw la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve law le k'oˆ ve chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi maˇ ca shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te laˇ ve a loˍ k'oˆ chi laꞈ haˉ ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o na g'a la ve law k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, ngaˬ hui ve a loˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh na nyi laˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui a loˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve laˇ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sho k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve laˇ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la shiˍ la tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw daꞈ ve awˬ bon g'a k'o G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ dawˇ leh, coˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh tehꞈ ngaˬ hui hk'e pehˇ pehˇ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve law le tehꞈ ngaˬ hui a ciˉ na g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, bon lawˬ leh g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ ve teˇ maˬ le. Nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw nawˬ hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ pa taw ngaˬ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ ceh tiˉ k'oˆ leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te leh bon lawˬ taˉ ve law le. Chi hk'e te leh bon maˍ taˉ ve law. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi piˇ laˇ ve law. Aˬ htoꞈ ma taw piˇ laˇ ve le. Maˍ laˇ gaˇ k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ gaˇ k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ k'ai tcuh gaˇ k'o, nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh nawˬ mehˆ cuˇ leh lawˬ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ tuꞈ hkanˍ tcuh leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, oˇ hk'e ve awˬ pon G'uiˬsha dawˇ haˍ k'o, G'uiˬsha chi nawˬ bon lawˬ ve chi htaꞈ te laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw bon lawˬ leh g'a ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui ha lehˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 8, a naˉ 4 leh 9 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve Yawˇshuˆ maˇ cawˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e kaꞈ ponˬ, Eˇliˇ ve awˬ co-e kaꞈ ponˬ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e kaꞈ k'awꞈ leh-oˬ. Saˍmo-eˍlaˆ mawˇ jaˇ laˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ ta k'awꞈ te tcuh ve awˬ pa hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ pa taw maˇ heuˆ gaˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu mvuhˇmiˬ hk'e le jawˇmawˇ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ-a k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ dawˇ cawˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui awˬ Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la htaˇ taˍ leh ngaˬ chiˇ baˬ ve nawˬ a ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ pa taw yawˇ hui lawˬ ve hk'e te piˇ-a. Jawˇmawˇ hpehꞈ k'o jawˇmawˇ g'a hu k'o hk'aˬ hk'e g'a te maꞈ yaˇ g'a te tuˬ ve awˬ hkawnˍ g'a keu tuˬ ve a taˍ leh, nawˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a piˇ tuˬ ve a taˍ leh yawˇ awˬ pon kanˉ g'a te hk'a peu-eˬ k'oˆ piˇ-a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha chi jawˇmawˇ piˇ tuˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ g'a tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha piˇ-a ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui lawˬ ve pa taw G'uiˬsha piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Sawˉluꞈ peuˬ ve, Daˍviˆ awˬ co-e gaˬ la ve peuˬ, Sawˉluꞈ moˍ peuˬ-a htaˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ hkoˇ k'awꞈ hpehꞈ ve, awˬ na teˇ toˆ k'o awˬ na teˇ mvuhˇmiˬ teˇ ceuˬ k'ai ve, awˬ hawˉ teˇ Yuˇdaꞈ chaw k'o Daˍviˆ ve awˬ hk'eun k'awꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Yeˬ hkawˇ neˇ hui ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ hk'eun leh awˬ caˆ leh ve, leh jawˇmawˇ hk'eun kaꞈ leh ve shu mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'a k'awꞈ te ve, jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hk'e maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'awꞈ luˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˍ piˇ gaˇ ve pa taw awˉ lawˉ peu piˇ leh te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ te ve htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ maw taw chi hk'e te piˇ le. Ngaˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha maˇ cuˇ maˇ g'aˇ va k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, lawˬ ve hk'e le piˇ-a leh hpu tcuh ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 11, 32 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, awˬ pa maˇ suh sheˍ ve awˬ shinˉ lawˬ ve awˬ maˇ piˇ hpehꞈ ne, maˇ piˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi piˇ-a ve yoˬ, piˇ-a ve. Yaꞈ piˇ piˇ-a, htaꞈ ma te le shiˍ piˇ k'oˆ htaꞈ ma shiˍ ve le. Awˬ pa geh chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ, mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw mehˬ k'ai yawˇ k'ai puiˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ oˇ htaˇ kaꞈ awˬ pa maˇ ponˬ k'oˆ ve chaw awˬ pa shiˍ-a ve, shiˍ-a ve pa taw lawˬ ve hk'e le piˇ-a ve, piˇ-a ve hk'e yaˇ chi kaꞈ k'ai ve, g'uiˇ toˇ ve caˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve mawˇ jeˬ peuˬ ve meuꞈ ve kaˇ ve kanˉ te kuiˬ ca maˇ g'a ve, vaꞈ awˬ ceh maˇ g'a caˇ laˇ ve, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ maˇ cawˇ la tehꞈ shiˍ la htaˇ awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ ha lehˬ k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ hk'e le yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve. K'o G'uiˬsha dawˇ lawˬ ve ngaˬ hui lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui lawˬ leh ngaˬ hui g'a-oˬ leh daꞈ jaˇ-oˬ dawˇ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve oˇ teˇ hpaˍ k'o chaw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ lawˬ leh te ve law k'oˆ ve chi jawˇmawˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ shinˉ lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ leh piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh law nyi tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi haꞈ ve pa taw maˍ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve pa taw maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui kanˉ te leh g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ cawˇ la ve hpehꞈ la ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 leh 23 hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ ve. Hk'a dawˇ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ leh nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ ve mehˆ laˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ lehˉ g'a nyi pa pa Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ haiˬ g'aꞈ k'oˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon maˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw chaw naˬ gu na ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te ve pa taw chi ve awˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hteˇ k'oˆ a ve le. Mvuhˇ naw Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te k'o, teꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw hk'a sha sha, ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ kaꞈ, oˇ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ oˇ ve htaꞈ shiˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yawˇnaˆ htaꞈ Niˇnaˍveˍ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Yawˇnaˆ maˇ k'ai gaˇ, yawˇ Taˍshuˆ hpawˇ lo k'ai ve, hui sha hpawˇ teˇ maˬ Saˍpeˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve, hui sha hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ciˇ ciˇ k'ai ve, hui sha hpawˇ oˇ ve chaw shehˆ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawehˇ cawˬ ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ k'ai tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ chi a, shehˆ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawehˇ cawˬ ve, Yawˇnaˆ chaw Niˇnaˍveˍ maˇ k'ai gaˇ leh oˇ Saˍpeˍ hpawˇ lo hpaw-e te ve ca, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo k'ai ve chaw hk'a caˆ oˇ kaˬ lo deh laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o yeˬ kaꞈ teˇ caꞈ teˇ iˉ kaˆ kaꞈ, nawˉ po kaꞈ cawˬ ve, lawˉ bon venˇ kaꞈ hk'a sha sha cawˬ laˇ ve, hk'a peu-eˬ gu teh laˇ ve hk'e le, Yawˇnaˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ oˇ ve a ciˉ leh k'ai ve htawˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ lawˬ ve hk'aw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw geh leh ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh k'awꞈ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sha gu teh laˇ ve hk'a suh ngaˬ hui k'ai ve yaˇ na, oˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ law. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui hpawˇ lo htaꞈ k'oˆ tuˬ le, a seˍ piˍ jaˇ ve naˉ maˇ hkawˇ k'o a seˍ piˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha G'uiˬsha gu laˇ taw maˇ htawˇ maˇ k'aˉ ve hk'aw ngaˬ hui k'ai ve k'oˆ ve, g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ law. Chi pa taw ngaˬ hui hpu shi ca ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hawˍ ve hpu shi ca ve cawˬ ve, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve hpu shi ca ve cawˬ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ca ve cawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ maˇ hawˍ hawˍ-e te leh g'a ca ve cawˬ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ kaꞈ maˇ hawˍ, bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ hawˍ-e nawˬ ca kaꞈ nawˬ aꞈ paw sha tcuh laˇ ve, cawˬ tcuh laˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ geh lo cawˬ-a k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ law k'o, nawˬ caˇ mehˍ ve yoˬ, zuhꞈ mehˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi hk'e te ca leh g'a ve teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ-a ve maˇ heˆ k'o, nawˬ zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˍ, nawˬ caˇ kaꞈ maˇ mehˍ. Caˇ tuˬ teˇ hpu lawˇ hk'oˆ hk'a biˇ te te kaꞈ nawˬ caˇ maˇ gaˬ nawˬ chehˇ haˍ ve. Yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ. Hk'aˬ teˇ hkui a shu laˬ tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui jeˬ caˇ ve chaw laˬ tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui naˆ taˇ leh hpeh la ve chaw laˬ tuˬ le naˍ, nawˬ cawˬ-a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh taˇ pyawˬ te k'ai ve hk'aw yehˬ k'a g'a hpaˆ-e tuˬ le naˍ, nawˬ cawˬ-a ve awˬ hpu shi chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve aꞈ ga piˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ g'a te taˇ pyawˬ te luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ le naˍ, dawˇ haˍ tuˬ ve sho shaꞈ tuˬ ve peuˬ taˆ ve hk'a biˇ ngaˬ hui geh lo loꞈ la k'o, hk'a sha sha-eˬ ca leh g'a ve hpu shi chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ liꞈ 12 awˬ hk'aw k'oˆ-a ve, nawˬ paw sha la ve leh nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Awˬ bon oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui geh cawˬ ve paw sha ve awˬ ceˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te leh g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ chi G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ hpehꞈ ve neˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve anˇ tuˬ te hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi te leh g'a ve hk'a peu-eˬ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve g'a leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw a shu piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, k'o hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw a shu le, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve loˍ jaˇ law le. G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, nawˬ ve a loˍ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo, hk'e te G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve a neˇ g'aꞈ k'oˍ ve anˇ tuˬ te ve chaw g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. K'o G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te ve law le. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ piˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve nyi ma a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ ve nyi ma Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, na yuˬ puiˉ ve nyi ma, awˬ shaˍ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ yoˬ, G'uiˬsha a loˍ yoˬ tehꞈ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a loˍ htaꞈ te taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw htaˇ, na yuˬ htaˇ, henˇ yuˬ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ maˇ neˇ, G'uiˬsha maˇ meuˆ daꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ le. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ na na te leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ le. Bon hkawˇ na ve, Liꞈ hpu g'aw ve leh bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ le. K'o chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, ngaˬ hui ve a loˍ laˇ? Ngaˬ hui ve a loˍ k'o lehˬ g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ k'o g'a dawˇ haˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ mawˇ jeˬ teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw cuˇ leh gaˬ la puiˉ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ, haiˬ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ leh chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ hk'oˆ lo ca ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai shoˉ k'ai ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shoˉ g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ, nawˬ geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ca chehˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca henˇ g'a tuˬ ga piˇ g'a tuˬ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ ca leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw hpehꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, luˬ ve shoˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ pa taw nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ la haꞈ shaˉ la sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hkui zuhꞈ tcuh teˇ hpaˍ hui, g'awˬ ve iˉ kaˆ lawˬ htaˇ sheˍ, teˇ ve yaꞈ k'aw htaˇ shehˉ maˇ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve laꞈ shawnˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ. Hkuiˉ zuhˬ tsuhˇ teˇ hpaˍ hui g'awˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ kanˉ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve co ha htawˇ nawˬ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ geh co co chehˇ laˇ sheˍ.